da mu go zvoniš i moj ne mi srat da nije to niš. Bolje bi ti bilo da se goniš, jer zvoniš čim progovoriš. Sutra možda više ne postojiš, izgoriš i u pod nos saveroniš. Lik u gepeku, zamotan u deku, možda te sasjeku il bace te u rijeku. Neki se opeku, na neku dojavu na mobu čuješ jeku. Pred vratima zvonjavu, u šteku imaš keku, u buksi imaš buro što si ubro dok si s nekim jazavcima šurovo. Znanje je surovo, morali su dukat, svaki od njih je već pao 5 puta. U glavi zvoni, otvorit se bojiš, pa samo stojiš i znojiš se dok zvoniš. Uživamo. Cigara, Hell, 4 komada, još su nam 2 ostala. Korisnik trenutno nije dostupan. Odavno se ne priča preko telefonskih žica, promijenilo se sve, a opet nije se ništa, i dalje nam je ista rubrika ispunjena. Od sitne prašine do velikih tvrdih grumena, puna soba lumena, digitalna vaga, crveni telefon na polici od ostraga zvoni, al nema halo, halo, molim, na svaki moj halo bed postaja se spoji. Odvoji, zamotaj, provjeri pa prodaj, podaj sam po mraku jer mrak te ne oda. Od nervoznoga hoda do kombinacija hudri, mobitel bez bumbi, klošačina bez zubi. U 3PM se gubi, u 2AM ne spavam, dužnik obavezno neodgovorno ne javlja. Bolila me glava, sad me boli kurac, a kao ti biraš kada, ja biram koliko kuras. Nikak da se javiš, zašto se glup praviš? Trošiš umjesto da vratiš, karticu iz moba vadiš. Stišavaš umjesto da javljaš, ne znaš s kim se zajebavaš. Znam od kog nabavljaš i ti večera spavaš. Javi se mamu ti bemje, za vrati pare vrijeme, zovem te jer zovu mene, moj ne da na bemje. Lik u gepeku zamotan u deku, otišao je na sljeme. Mrzim kretene što umjesto mene naprave mi probleme. Iz takve papke što ne znaju šta kvart je, postoji rješenje, nek najebe. Jebem ti, ali ovo strašno, stari moj. E da, svakom ko nam je dužan, mama usta jebe. Toliko od fotija, toliko od mene.